minge ene ni ma giweyo minge an angeyo ni ka balado oa ki kany ka balado medde me bedo kany kare bibino ma jo ma tye ka wot ki dege malo giyubo cim weng nene i kabedo eni onongo nene kare mo kilwongogi ni Acholi nongo dong wa peke kombeddi balado i dulgi ma gilwongo ni Amagara-Gario Cako ma megi lim ma gitye ka nongone en ni megi tye ka pokiwu, kitye ka pokiwu litino acol adi ma tye ka poko lim kong i lobo pa Nyankole. Kicoko ID wu weng Amagaraga-rio, wun weng wutye property pa Amagaraga-rio. Eni mito tela ma cung i kom ada. Kidwaro dano, kitingo moo kikelo ni palo ne pe rette dong. I nino mo acel ma kigoyo cim bot Odong Edward bedo cawa aryo ki dakika pyerangwen wiye abic, an atye ki dano awer ma cung acunga i nge cero kenyo. Myero pe tye lok mo ma in iloko i koma ci pe angeyo. Myero awek lok ma won kom obedo ka lokone ka moni pe awinyo, an ape kunnu. Lubanga omiyo ki an mic me niang. Me ngec ni gin ma in itimo i mung, Lubanga bene nyuta. MC bene romo bino moko kany i lok ma aloko lok ada ma pud tye. Amito mukene ma bene olok i wiye. Ci pe wadoko kunnu. Ma onongo kikelo me agikki nga ma romo reto nen? Ento amito wacciwu, peko ma Acholi obedo iye en aye peko pa jo ma mito ni te wargi ki bed ta nangone. An onen leba pe me nango te war pa jeneral mo, leba pe me nango war pa ngat mo, leba tye me tito lok ada. Kombeddi lutela dong kinywalogi ki i Acurim. Lutela kicimogi ki i Acurim. Ka imito bedo latela i Acuri, cit i Acurim. Ka in i dako, cit i Acurim. Lutela kinywalogi kiyacogi ki i loc, kibino kinywalogi dyekal. Man peko ma Acurim obedo iye eno, pien wa ebedo pe ki dwon lwak. Wabibedo ki dwon lurok aye i kinwa i nying lutela. Ceng ca alok i redio mega ma lucat kaka kol ma bene ducu gitye. Awe wun wucito Pader ka nyuto ki lutela me Pader, ludito me Pader, rwodi me Pader, wang ngom pa Acholi, Acholi Rang ki Acwarac, ia wa ki Atyak. Ingeyo ngom pa Lupader, ango jo me Pader? Wubedo ka miyogi dano alip miya abic, cente onongo gikwe. Gam wek lwak owiny lok ma aloko i mega. Dyeceng i wigi bene microphone kumalo tye neno wangi. En aye lweny ma tye i koma eno. Ma obed radio i te yat tye wa i YouTube. Wek lok me bino ka cungone ni lok eni gin ginyamo ki ka mading. Ginyamo ki ka mading. Meno obedo kare macon ma ma wi dano pud nongo ding bene, ma lok komi kinyamo ki ka mading ci gibino giwene ni lok-ki wanyamo i ka mading ci dano ye. Lok pa cwiny pe kinyamo ki ka mading, lok pa cwiny kinyamo ki i dyang kal ka maleng. Ngat ma tye ka wacci ni in myero ibin ka cung pi Acholi-ni tye ki miti ango i nyamo lok me ka mading-ngi? Lok me ka mading-ngi mung ango ma gitye kwede i kom Acholi ki ngom pa Acholi? Wan dong wamito bedo lulur wil bar pa lurok. Wamito bedo lucat miti pa lurok. Wubed ki gen, wubed ki gen. Gen ango? Ma onongo yam maro Acholi, ento dong ma ongeyo Acholi angeya. Obedo ki yubbe ma kilwongo ni Homecoming. Obedo ki nyomme. Lutelo weng kigamogi agama ki Kampala. Myero abange lutel mono kony tyen dyang ma kiwilo ki abattoir. Waringo dyang ma kicamo kany pe kiwilo ki kulu, kigamo ki i mit paka ki Kampala pien kingolo ki mac, kingolo ki macin, lugulu gitongo ringogi ki panga. Layata pe kiwilo ki i cuk gulu nyo ki i onyama nyo ki i wi got. Layata kiwilo awila ki i kalerwe. Layata kiwilo awila ki i gine. Kono anga gini ki tuc me Kampala ki i Nakawa? Obed ki gen lucan obed lucat wir obed ki gen nining? Jo me wi cuk wi got kany obed ki gen ango i biacaragi? Ka in yub ma meri tye kwede i gangi, icito igamo layata wa ki kwena. Wucat layata pe gul, layata ma gul dong pe mit. Pe omyero wubed ki gen. An amito wacciwu, lworo ma ceng Rwot gitye kwede i koma kun nyotona mo pe, gilworo lok doga ni tye ada, pien an pe akano cino mo i cwinya, dok ape ki miti me rwom. Ka itye yenyo ni ibimiyo rwom nyo imiyo tic, an tic ma Rubanga dong omiya tye. Macalo lakwat pa lwak, lwak ma gitye ki ret me kwo i kwogi ma omyero kimac wang bur eno, wang bur me can, wang bur me can tye i cwiny Acholi ducu weng. Kadi me nen dwoyo mutoka otenyo cam gang, cam pe oketo mutoka kit ci wot kwede. Kadi ma tye ki pikipiki tugo pikipiki can obedo i ngeye. Can eni wan poto wa i ki Acholi obed ki gen. Gin ma wan Acholi wamito, lutela ma loko lok ada. Acholi myero oyab pwonye me ribbe ribbe matir, pe ribbe me lweny. Cente ma kitye ka balone me lweny i kare me cungo man, cente eni tye dwong ma konye peke, ma cente ka ikendo me boli cop kono alokaloka tye. Pi man, lok me Cancer Institute neno aloko ka moni, Cancer Institute tye kulu pi me time nono. Tute me lok ki palament kimiyo bilion 12 me coro lutic watye ki lutic 84. Gin mukene mudong en myero kiyub home care site ka ma lutwo giromo nongo iye cam ki lugwok lutwo giromo nongo cam ki iye ka gin gubino i ot yat. Lutwo ma pe kigengogi mono kiweko ni duge aduga diki ci nongo giromo bedo kunu. Meno lok ma mako kom Cancer Institute. Wek emedde ki yelle me neno ni walwenyo matek i lok ma mako kom yotkom, walwenyo matek i lok ma mako kom lok me i lukero pa lubiacara. An abedo i cuk kenyo aloko ki lucat wil, Acholi Business Traders Association nyo Gulu City Traders Business Association. Lurok, Lami, Madi, cito i Arua gitye ki gurup pa lubiacara. Pe lugurup pa ludin. En ludin ma ceng jago cen tecu. Agiko bed kodi ki loka. Pingo gitero jo moni i tecu? Joni eno pe i program bene. Ento abidwogo iye me giko lokka. Lubiacara me Arua gituk ki degeya me cito Dubai, me cito India, me cito i China ka wilo jami. Gikelo jami eno bene ki kontena. Lubiacara me lengi bene gitimo kit eno. Lubiacara me i Acholi me i kulu gikuro omlam, gikuro makome, gikuro pit, gikuro larem, aha, wot to Kampala ka wil i dyewor. Gidwogo i wi mon, ligiligi mon, wa pop pop, jereken ki gambut, gin ango-gi, en gidwogo dong ni tye me acata eno. Jami me lela, cwer me lela, acul cito ka warone ki i kona ber kakany ki i Lira City. Pingo? Pe pa ribbe. Omiyo i kare ma aloko bot lubiacara, gumoko tamgi gucako gucako gurup ma meggi, Gulu City Traders Business Association. Ka lamemba mo ma tye i dunya tye kany obin wek omok lok eni. Ma aneno pi ribbegi aketo milion apar. Awe ngat mo keken ma mito konyowu, okel cente-ni kenyo. General mito konyowu, okel cente-ni kenyo. Libbe moni ma joni cano libbe ceng ca me cito i te cone, en aye mito giko ki lok. Lok eno ere wa ki i Arua ma ogoyo ira cim ci owaco ni Barry, an amito in iting bandera pa DP. Kit macalo in Lakatoli-ni, in omyero iting bandera pa lu-DP pa LRO. An apenyo wek okwoka kono, okwoka Simon ko, pien aneno cente wa dok aruma. Wek okwoka tye obedo ka lweny i koma cing ca kare mukato angec, wakwero miyo iye citamo. Aha, ma nyuto en lweny ca en aye mito kelo an dok iye. Awe an atye Lakatoli gin ada, atye padi be. En obedo Katoli na pe tye Katoli by political affiliation. Pe ni an atye Lakatoli pi politics. Atye Lakatoli pi ye ma lunyodona otera an iye kunnu. Ci cutcut, meno obedo ceng abic, kare en tye i ngeya bene ki lutwaka. Bedo tyene dyewor. Go cim dong an atye i kabedo ma kilwongo ni Matuga. Ci dong an atye ka bino ki lutwaka eni ma dong kiwero ginne i kome, system tye i wiye, postane tye kenyo, jami weng tye i lutwaka. Dok aloko doki, aco dong mapwomo, aloko dok me keto cal kwer i kome. Ento meno obedo tuko ki wic. En oa gucito Adjumani, gucito i Arua ka Muceveni tye bino iye kwir me cito ka penyo Muceveni en emito cung. Kikwero minigi kare me lok kunnu. Guringo gubino i tangi. Kigoyo cim bot Opoka Caimon ki i tangi Purongo ni Opoka myero pe ocung, kibimiye yit abic. Opoka otokke calo min gweno ma gin omako latinne. Ci wek gibimedde ki lok eni. Ci dong gin gubino kany, gutamo ni omyero giwil Tonio kit ma labiacara-ni kiromo wilone. Ento peko mubedo tye en ni Tony karatace dong peke bote. Karatace kimako pi lukiro moni. Ci dong ma ocito i redio, dok ecito i barracks. I kare ma Museveni onongo i Nwoya ci obino ka buto i barracks. En ocito kunu ki Oscar wod Butema, ocito ki lapim Thomas omin Otema, ci gucito kunu i kacokke. Museveni mito niang city me Gulu ki Gulu District tye nining? En tye ka lok ngo ma Acholi mito winyo ki bot president gi? Ci ma owen ladit, an abino an bene atye ka cung. Museveni tye cung kwena ni penyo laroo ni wabe ki flag bearer ma mewa to dwong weng tye. En dok ogamo ni jal eni goro. Museveni owaco ka dong goro anga mukato kwir ni tye independent ni anga? Ni Reverend Father Charles Nen ni ooh onen the preacher no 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 un don't divert my attention an abino i gin mukene ci cuk lok ni Tony Gitara oniang lok ogo cim bot Rwot Yucup adek Yucup adek ogo cim bot Otema ogo cim bot Mao i ceng abicel ma Mao obedo i te yat en i ceng abicel en ka coko yat ki cawa apar me otyeno ma Rwot Yucup adek en aye okelo kacokke eno eno gimoko ni Yucup adek omyero dong otel wi delegation me cito ka rwatte ki nga? Ki president i Soroti. Lubiacara onongo pe iye. Kare ma Tony Kitara okwero ni en pe ebicito pien lok kome kiyabo yabo lokone ma en pe en pe ebicito. Appointment dong kimwoki kimeki ki nga? Kiyubo ki Museveni. Aha. Dong gibitone ni kilwongo en dong ka alikecgi nga ngagi me cito kunnu. Ka loko lok ma bino pe kimoko ni kitye ka lokone. Museveni ocikke mere ki i wang nino ni ebimiyo ten bilion. Ento ten bilion eni omyero kiter i nyim palament. Ka palament onen mono ten bilion eni rwatte ki lubiacara me i Acholi gurwenyo ngo ma omyero gamente oculgi iye-ni? Anga gin gurwenyo gin ango? Gin adi? Dok lok eni cito kinyamo i palament ma palament ma obin ma wan wacito iye-ni. Cente mo ma jo luduu kwede otoka peke. Kiminigi transport me tuku alip miya aryo ka butogi ma gucito ka buto i otel obedo alip 250. Jo ma niang, jo ma gimito miyogi kony, kimigi transport refund alip 200, alip 200. Wek wun wubed eni me pyeramato bimini wa i milion. Pe wubal cawawu. Aculo neno can pi kare malac. Kampen-ni omyero bene obar tim pien ka ni pyem Ci amito waco ni eni obedo pyem ada i kin ada ki goba. Kampen eni tye tele matek, cimo matek i kin ngo? I kin col piny ki tar. Obedo pyem matek i kin lucan ma tye i kine ki lulonyo. Pien cente pa Amagaraga ryo obiyo i Gulu City kany. Ka oo, wugam, wunginy, wunyam, wunang, wumal. Ma oyam owaco, Cam atoko bol lakwir. cen, alunyo loyo lakwong, wucam wunu moo, wumol pii ki balona. I akul mo keken ma yam dyang obedo iye, wang atwom dyang en onywalo latin dyang mukene ma obedo bene anyok calo en. I okero mo keken nyo te ot mo keken ma yam dyel obedo iye, nyok dyel eno wang ma onywalo nyok. Ka mo keken ka itye ka dok iye, waci wa a ka winyo lok pa baro nen lanyok. Lubanga go ota i komwu.